великаго господина и отца нашего Кирилла, святейшаго патриарха Московскаго и всея Руси, и господина нашего высокопреосвященнейшаго Александра, митрополита Рижскаго и всея Латвии,